Mudzimu wa Isiraeli, Mudzimu wa Isiraeli, dzina ḽau ndi Yehova. Haleluya! Ndi a vha resha dzinani ḽa Mutshidzi washu na vha Yesu Kristo. Maḽaifa a ḽiṱaḓulu matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi ndi tama u shera na vhone mafhungo a bvaho kha bugu ya Exodo, Exodo 4, ndi ḓo vhala kha verse 23 u swika kha verse 25. Ndi ine i vhalea nga u rali: Zwino ndi u vhudza ndi ri, litsha murwa wanga a tshimbile. Hone wa hana u mu litsha a tshimbila, u ḓo zwi vhona ndi tshi vhulaha murwa wau wa tanzhe. Ha ri vhe nḓilani vhe tshiaweloni, Yehova a ṱangana na Mushe a ṱoḓa u mu vhulaha. Tsipora a dzhia luare a rubisa murwa wawe ngatsho. Zwe a tumula a zwi kudza fhasi phanḓa ha milenzhe yawe, a amba a ri, U munna wanga wa malofha. Haleluya! Haleluya! Hafha ndo vhala kha bugu ya Mushe, ndo vhala kha bugu ya Mipfuluwo, bugu ya vhuvhili kha bugu dza Mushe, Penteteak, bugu dzi no vhidzwa upfi Penteteak, bugu ṱhanu dza Mushe. Heinoni ndi bugu ya vhuvhili. Ndi ḓo dovha hafhu nda vhala kha iṅwe bugu ya Mushe, ndi ḓo vhala kha bugu ya u thoma, ndi ḓo vhala kha Genesi, Genesis or Genres, Genres kana Genesis ndi luambo lwa Tshilatini zwine zwi amba uri generation. Nga Tshihevheru vha ri Bereshit, Bereshit zwi amba uri beginning, mathomo. Nga Tshigerika vha ri gignomai, gignomai zwi amba uri to be produced, u bveledziswa, u bveledza or to become, u vha or to be. Hangeini Europe vha i vhidza uri Proto-Indo, Proto-Indo zwi amba uri birth kana mbebo kana production, mveledziso. Haleluya, haleluya. Zwino hafho kha Genesi ndi ḓo vhala Genesi chapter 17 ndi ḓo vhala verse 14, ndi ine i vhalea nga u rali: Munna wa ḽishuvhuru we a si rubiswe kha ṋama yawe, onoyo nga a bviswe kha lushaka lwa haṋu, o tshinya mulanga wanga. Haleluya, haleluya. Bivhili ya Mudzimu kha bugu ya Exodo ri pfa nga ha Mushe musi Mushe a khou tshimbila na Mudzimu. Mudzimu vha khou vhudza Mushe uri u vhudze Farao uri a vhofholole matanzhe anga. Tanzhe ḽawe u vha a tshi khou amba Israele. Mudzimu u vhidza Israele uri ndi tanzhe ḽawe, ndi yone first bono yawe. Haleluya, haleluya. Hafho kha bugu ya Exodo ndi nga murahu musi Mudzimu vho pfa tshililo, vho pfa zwililo zwa vhana vha Isiraele, vha khou ruma Mushe uri, Mushe, tshimbila u yo vhudza Farao, u mu vhudze uri, Farao, vhofholola vhananga, vha kona u nndosha vho vhofholowa, vhofholola vhananga, iwe Farao. Zwino Mudzimu vha khou vhudza Mushe uri ngauri Isiraele ndi tanzhe ḽa Mudzimu, Mudzimu vha ri, arali wa ita tshikhuna iwe Farao, nṋe ndi ḓo vhulaya au matanzhe. Haleluya, haleluya. Zwino hafhanoni hu vha na nḓaḓo kha bugu ye nda i vhala ya Genesi 4, ri tshi ya kha verse 24 ri pfa hu tshi pfi Yehova vha ṱangana na Mushe vha ṱoḓa u mu vhulaha. Haleluya. Bivhili ya Mudzimu kha bugu ya Exodo chapter 4 verse 24 i ri, Ha ri vhe nḓilani vhe tshiaweloni, Yehova a ṱangana na Mushe a ṱoḓa u mu vhulaha. Haleluya, haleluya. Hafha ndi khou nyaga uri ri fhirisane zwavhuḓi. Hafha ndi khou nyaga uri haya mafhungo a ḓuvha ḽa ṋamusi ri a vhee fhasi ha ṱhoho ine ya ri Understanding the Language of God, u pfesesa luambo lwa Mudzimu. Vha tea u pfesesa luambo lwa Mudzimu. Mudzimu vha amba nga nḓila dzo fhambanaho. Haleluya. Hafhanoni Yehova ndi vhone vhane vho ruma Mushe, fhedzi tshi no mangadza ndi tsho uri hu pfi Yehova vha ṱangana na Mushe vha ṱoḓa u mu vhulaha. Mushe we vha mu ruma uri a yo vhofholola vhana vhawe, hu vha hani vhone vhane vha dovha vha ṱoḓa u mu vhulaha? Haleluya. Ho vha hu na luambo lune Yehova vha khou amba na Mushe ngalwo hafhanoni. Hafhanoni Yehova kha 23. Vha khou bva u mu vhudza Mushe uri u vhudze Farao uri ndi ḓo vhulaya matanzhe. Haleluya, haleluya. Vha ri u vhudze Farao uri iwe Farao wa sa vhofholola tanzhe ḽanga Israele, nṋe ndi ḓo vhulaya matanzhe a Vhaegipita. Haleluya, haleluya. Zwino thaidzo i gai hafhanoni? Mushe u khou ya Egipita. Mushe a tshi khou ya Egipita, Yehova vha tshi vho ṱoḓa u mu vhulaya. Mulandu ndi mini? Yehova vho vha vha tshi khou amba na Mushe, hu na luambo lune vha khou amba nalwo ngayo. Haleluya. Hu na luambo lune Yehova vha khou amba na Mushe ngalwo. Luambo ndi lwa mini? Hangeini Egipita hune a khou ya hone, Yehova vha ḓo vhulaya matanzhe. Haleluya, haleluya. Bivhili ya Mudzimu i tshi ya kha 25 i ri Tsipora a dzhia luari a rubisa murwa wawe ngalo. Ndi ngani Tsipora o dzhia luari? Ndi ngauri Mudzimu a tshi ṱoḓa u vhulaya Mushe, Mushe o zwi pfa uri hu na luambo. Haleluya, hu na luambo. Luambo ndi lwa mini? Luambo ndi lwa uri hu ḓo vhulawa matanzhe, ende hu na mulanga wa Abrahamu. Abrahamu na Mudzimu vha na mulanga, mulanga wa uri a songo rubiswaho. Ndi tshi vhala kha Genesi 17 i ri a songo rubiswaho ni mu bvise vhukati ha vhoinwi. Haleluya. Zwi amba uri u ruba tshi khou yo vha tshiga, tshiga tsha uri vhone vha vhonale uri vha Muhevheru. Haleluya. Zwi amba uri hoyunoni ṅwana a sa ruba, muruṅwa wa bulayo a tshi ḓa ha nga koni u mu ṱalusa, ha nga koni u ḓivha uri uyu ndi Muegipita, ha nga koni u ḓivha uri uyu ndi Muhevheru naa. Haleluya. Ndi luambo lwe Yehova a vha a tshi khou amba na Mushe. O vha a si khou tou amba uri u mu vhulaha. Hu na u fa vha tshi khou tshila vhone. Hu na u fa fhedzi vhone vha tshi khou ḓipfa vha tshi kha ḓi tshila. Haleluya. Haleluya. Ndi ngani ndi tshi ralo? Yehova o zwi limuwa, ngauri Yehova hoyunoni ane nṋe nda mu rabela u vhidzwa pfi Jehovah Misgeb, the Lord my tower, ndi ane u vhona zwa phanḓa. O vha o no vhona zwoṱhe zwo no khou yo itea Egipita. Filimu yoṱhe yo vha yo no fhela kha Yehova. Yehova vha na mbonela phanḓa, vho vha vho no ḓi zwi vhona uri Mushe a swika Egipita, a swika na murwa wawe a songo ruba, murwa wawe ha nga ṱalulei, murwa wawe a zwi nga ḓivhei uri ndi Muhevheru, ngauri hu na tshiga tsha uri a vhonale uri ndi Muhevheru, tshiga tshenetsho ndi u rubiswa. Haleluya! Hu tea u vha na malofha, hu tea u vha na tshiga tsha malofha. Haleluya! Haleluya! Zwino arali ṅwana wawe a swike a songo rubisiwa, Muruṅwa wa bulayo a tshi ḓa, o vha a tshi ḓo vhulaya nae. Zwino Yehova vho ḽi vhone ḽi bulayo phanḓa, ndi ngazwo vha tshi khou ri vha khou ṱoḓa u vhulaya Mushe. Vha khou zwi ḓivha uri nda vhulaya tanzhe ḽawe, nda vhulaya tanzhe ḽawe, ndo mu vhulaya na ene muyani, ndo mu vhulaya a tshi kha ḓi tshila. Haleluya! Vhunga o bula Isiraele, vhunga o bula Yakobo kha bugu ya Genesi 49, a ri, Iwe Ruveni, u tanzhe ḽanga, u maanḓa anga. Haleluya! Zwi amba uri tanzhe ndi one maanḓa a munna. Vhone vha vhulaya tanzhe, vha vha vho vhulaya wonoyo onoyo munna. Vhone vha vhulaya tanzhe, vho ṱhukhula ṱhoho ya munna. Tanzhe ndi ṱhoho. Ndi ngazwo vha tshi wana matanzhe manzhi a tshi ṱhaseliwa. Riṋe Vhavenḓa ri mbo ḓi ri matanzhe a vho ngo ṱalifha. A si uri a vho ngo ṱalifha, ndi ngauri muvhi Sathane u a zwi ḓivha uri tanzhe ndi ṱhoho. Muvhi Sathane u a zwi ḓivha uri tanzhe ndi one maanḓa a munna. Haleluya! Zwino muvhi a tshi ṱhasela, u thoma u ṱhasela tanzhe. U a zwi ḓivha uri nda ṱhukhula ṱhoho, muṱa woṱhe ndo u fhedza. Haleluya! Ndi ngazwo na hoyunoni Mudzimu a tshi khou tou kelema kha tanzhe ḽawe ḽine ḽa vha Isiraele, a ri, Ndi ḓo u pfisa vhuṱungu na nṋe, iwe Farao, arali wa sa vhofholola tanzhe ḽanga, ndi ḓo u pfisa vhuṱungu vhu no pfiwa nga khotsi musi tanzhe ḽi tshi khou tambula, ndi ḓo u pfisa vhuṱungu ho no pfiwa nga khotsi. Haleluya! Zwino hafhanoni heyi ṱhoho i ri understanding the language. Hafhanoni Mushe o pfa luambo lwa Mudzimu. Hu pfi Yehova o ṱoḓa u vhulaya Mushe, o zwi pfa uri lufu ndi lufhio. A ṱavhanya a rubisa murwa wawe. I tshi ya kha 25 a i tsha amba nga Yehova, a i tsha amba nga nndwa ya Yehova na Mushe, i amba nga ha Tsipora a tshi dzhia luare. Zwine zwa amba uri luambo lwo pfala. Uri luambo ndi lwa luare, luambo ndi lwa rubiswa. Hu pfi munna wa ḽishuvhuru, mu bviseni ngauri o tshinya mulanga wanga. Haleluya, haleluya. Hu na mulanga vhukati ha Mudzimu na Abrahamu. Hu na mulanga wo ri munna wa ḽishuvhuru a songo rubaho o bvisiwa kha Vhahevheru. Haleluya. Hu pfi mu bviseni kha vhoinwi ngauri o tshinya mulanga. Haleluya. Ndi ngani ndi sa timatimi uri hafhanoni ho rubiswa murwa wa tanzhe? Ndi ngauri ndi tshi ya kha verse 20 i ri Mushe a mbo dzhia musadzi wawe na vharwa vhawe a vha ṋamedza kha mbongola. O dzhia vharwa. Fhedzi kha 25 i ri Tsipora o dzhia luare a rubisa murwa muthihi. Haleluya. Zwi amba uri zwo ḓivhea uri hu na khombo kha tanzhe ngauri matanzhe a khou ḓo vhulawa. Hoinoni ha ngo ruba, ha ngo bvisiwa, o bvisiwa kha Vhahevheru. Ha ṱalulei uri ndi Muhevheru. A hu na maka, a hu na tshiga tsha malofha. Zwi na ndeme uri vhone vha vhe na tshiga tsha malofha. Haleluya. Zwino mbudziso yanga ndi ya uri vhone vha na tshiga tsha malofha naa? Haleluya, haleluya. Musi Mushe a tshi ledziwa, muruṅwa wa bulayo a sathu ḓa, ho pfi ni vha vhudze kha mihanganngwa yavho hu vhe na maka ya malofha, malofha a dzingwana. Haleluya, haleluya. Hu pfi vha ṱhavhe ngwana, malofha hone vha vhee, vha make dzi mihanganngwa yavho, tshi vhe tshiga tsho sumbedza uri hafhanoni a u dzheniwi, hafhanoni hu na vhutshilo, a hu ngo tea u ḓa lufu. Muruṅwa wa bulayo a tshi vhona malofha u tea u fhira. Zwino ṋamusi ngwana ine nṋe nda ḓo vha ndi khou amba nga hayo, vhone kha vha pfesese luambo lwa Mudzimu. Ngwana ine nda ḓo amba nga hayo ṋamusi, ngwana yo buliwa ya pfi ndi ngwana ya Mudzimu. Ngwana ya Mudzimu ndi tshi khou amba Yoshua HaMashiach, Jesus the Messiah, the Balm of Gilead, wone mushonga wa Gilead. Na musi vha khou lila, na musi vha na nyofho, vha khou timatima, vha ya ofha. Hu pfi hu na dwadze, COVID-19, coronavirus. Vhone vha khou lila. Nṋe ndi khou amba nga ha malofha a ngwana, ngwana ine ya vhidzwa upfi the Balm of Gilead. Haleluya. Mushonga wa Gilead, mushonga we wa vha u tshi wanala Gilead, we wa vha u tshi pfi u a fhodza tshivhi. Mushonga wo fhodzaho tshivhi u nga balela hani u fhodza vhulwadze he vhone vha vhu hira dzina? Haleluya, haleluya. Ndi ri ṋamusi ndi khou ḓa u vha vhudza uri vhone kha vha vhe na tshiga, vhone vha na tshiga naa? Ṅwana o vha a khou dzhena Egipita a songo ruba, o vha a sa nga ṱalulei, o vha a sa nga ḓivhei uri ndi Muhevheru, zwi si na ndavha uri ndi ṅwana wa Mushe. Ndi ri a zwi na ndavha uri nṋe ndi ṅwana wa Prophet Life, a zwi na ndavha uri ndi ṅwana wa Prophetess Oprah, a zwi na ndavha uri ndi ṅwana wa Prophetess Amanda Tshedza Tshifhefhe. Fhedzi arali ndi si na tshiga, arali ndi songo ruba, arali ndo bvisiwa kha Vhahevheru, muruṅwa wa bulayo a tshi ḓo ḓo fhira na nṋe, vhone vho rubiswa naa? Hone ṅwana wavho o ruba naa? A zwi ambi uri khotsi avho ndi muporofita. O vha a tshi ḓo vhulawa ngauri ha ḓivhei uri ndi Muhevheru, murwa wa Mushe, nangwe Mushe o rumiwa ene. Nangwe Mushe ene murangaphanḓa, ene muporofita wa tshetshiḽa tshifhinga, e ene Mudzimu wavho. Yehova a ri Mushe u ḓo vha u tshi nga Mudzimu wa kha Aroni. Haleluya, haleluya. Nangwe o vha a tshi ḓo vha a tshi nga Mudzimu, zwo vha zwi si na ndavha. Murwa wawe wa ḓo vhulawa ngauri murwa wawe ha na tshiga tsha malofha. Vhone vha na tshiga tsha malofha naa? Vhone vho rubisiwa naa? Haleluya, haleluya. Ho vha hu na mulanga vhukati ha Abrahamu na Mudzimu. Mulanga wo vha wo ri munna wa ḽishuvhuru mu bviseni vhukati ha vhoinwi ngauri o tshinya mulanga. Haleluya, haleluya. Mudzimu vho amba na Mushe, Mushe a zwi pfa. Zwino nṋe na vhone musi Mudzimu a tshi amba, ngauri luambo lwa Mudzimu a lu fani na lwa muthu, musi Mudzimu a tshi amba na vhone, tshiga tshi hone. Hu na muthu ane zwa zwino ha thu tenda uri shango ḽi ḓo fhela, hu tshi khou kona u lovha vhathu vho no swika 400 nga ḓuvha ḽithihi. Ha vha hu na muthu ane ha thu tshi vhona hetshinoni tshiga. Uri ndi tshiga tsha uri ri tshi swika Egipita. Haleluya. Musi muruṅwa wa bulayo a tshi ḓa, u ḓo wana vhone vha na tshiga tsha malofha naa? U ḓo wana vhone vho ruba naa? Kha vha tende u ruba vha sathu swika Egipita. Kha vha tende u ruba vha tshe nḓilani. Ngori musi vha si na tshiga tsha malofha, musi vhone vha songo ruba, a zwi nga vhi na ndavha uri vhone vha ṅwana wa mubishopo. A zwi nga vhi na ndavha uri havho hu na kereke. A zwi nga vhi na ndavha uri vhone vha ṅwana wa muapostola. A zwi nga vhi na ndavha uri vhone vha ṅwana wa muporofita. A zwi nga vhi na ndavha uri vhone vha ṅwana wa mufunzi. O vha tshi khou ya Egipita, murwa wa Mushe. Mushe ene murangaphanḓa. Ene o rangaho phanḓa. Ene o laedziwaho uri hu ḓo vha na bulayo ḽa matanzhe. Ho vha hu tshi ḓo lovha na tanzhe ḽawe. Ndi ngazwo Bivhili ya Mudzimu hafha kha Exodo 4 verse 24 i tshi ri Yehova a ṱoḓa u vhulaya Mushe. Yehova o vha a tshi khou amba na Mushe nga luambo lwe Mushe na ene a lu pfa. Ndi ngazwo kha 25 i tshi ri Tsipora dzhia luare. Haleluya! Haleluya! Kha vha rube dzinani ḽa Yesu Kristo. Kha vha vhe na maka, kha hu vhe na tshiga, tshiga tsha malofha. Vhone vha na tshiga naa? Mbudziso yanga ndi ya uri vhone vha na tshiga naa? Haleluya! Vha na tshiga tsha malofha naa? Mudzimu o rumela Murwa wawe mubebi a yeṱhe, ene yone Ngwana ya Mudzimu, uri i ḓe i vha vhee tshiga, i vhee maka, vhone vha vhe na tshiga tsha malofha, malofha o shuluwa thandani ya tshifhambano. Zwo sala kha vhone uri vhone ayo malofha a ngwana. Ngwana yo sokou vhulawa fhedzi naa? Vhaisiraele upfi vha ṱhavhe dzingwana, malofha vha dzhie vha ḓodze kha dzi kha mihanganngwa, vha ṱhodze vha ḓodze kha mihanganngwa uri muruṅwa a tshi ḓa a kone u ḓivha uri hafha ndi a fhira, muruṅwa a tshi ḓa wa bulayo. Haleluya! Muruṅwa wa bulayo a tshi ḓa. Ḽo kovhela, ho swika vhusiku, vhusiku vhune muruṅwa u khou ḓa. Mbudziso yanga ndi ya uri a tshi swika nḓuni yavho, a tshi swika kha muhanga, kha mihanganngwa yavho, u ḓo wana hu na maka ya malofha naa? Malofha a khou tea u shuluwa. Ri tshile ri si na nyofho. Zwa zwino ri khou ofha. Na riṋe vhatendi ri khou ofha. Ri khou timatima. A ri ḓivhi zwi amba uri, uri ri na maka naa. Zwi a itea vha ri vha khou ya kerekeni mara vha vha si na maka. Maka wa malofha. Haleluya. Zwi a itea vha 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 tshi ḓivha nga hayo hoyunoni Kristo, ene vha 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 sa mu ḓivhi. Ndi tshi vhala kha bugu ya John 1 verse 33 ndi pfa Yohane a tshi ri, Na nṋe ndo vha ndi sa mu ḓivhi, u swika o nthumaho u lovhedza nga maḓi, a tshi ri ni ḓo mu vhona musi Muya Mukhethwa u tshi tsa wa dzula khae. Haleluya! Zwi amba uri na vhone vha nga vha vha tshi ḓivhidza uri Mukriste ngauri vha ya ḓivha nga ha Kriste, vha sa ḓivhi ene. Arali vha vha no tshuwa zwi amba uri a vha mu ḓivhi. Vhane vha ḓivha Kriste vha ḓivha na zwine a vha zwone na zwine a ita, vha tshila vha sa ofhi. Murena vha ri, A thi ngo ni fha muya wa u ofha. Arali vhone vha tshi khou ofha, zwi amba uri a vha na maka. Arali vhone vha tshi khou ofha, a vho ngo ṱanganedza malofha, a vho ngo ṱhavha ngwana, ngwana malofha ayo ha ngo shuma kha muhanganngwa wavho. Haleluya! Haleluya! Mbudziso yanga ndi ya uri, vhone vha ḓo pfesesa luambo lwa Mudzimu naa? Mbudziso yanga ndi ya uri vha a pfesesa luambo lwa Mudzimu naa? Understanding the language of God. Vho ruba naa? Kana vhone vho sedza uri nṋe ndi ṅwana wa mugede? Haleluya. Kha vha dzhie ḽiga. Kha vha tende u vha na maka. Kha vha tende u dzhia lofha. Shango ḽo vhifha vhathu vha hashu, ho vhilingana. Shango ḽo ima nga milenzhe. Holunoni ndi luambo lune Mudzimu a khou amba na vhone. Na zwino vha ḓo wana hu na muthu ane ha thu tenda uri hu ḓo swika vhufhelo ha shango, tshiga tshi tshi ḓi vha hone, Mudzimu vha tshi khou ḓi amba. Hezwi zwithu zwa no khou itea ṋamusi zwa COVID-19 coronavirus a zwi ngo fhambana na zwo iteaho kha verse 24. Vhone vha khou lingedziwa u vhulaiwa. Yehova u khou lingedza u vha vhulaha. Fhedzi vhone a vha khou pfa luambo, uri luambo ndi lwa uri nḓila i khou ya Egipita hune hu ḓo vhulawa matanzhe. Tanzhe ḽavho ḽo ruba naa? Vhone vho ruba naa? Mushe, vhudza Tsipora a dzhie luare a rubise muru. Ngauri hangeini hune wa khou ya hone Egipita, muruṅwa wa bulayo a tshi ḓa u ḓo wana munna wa ḽishuvhuru o bvisiwa. Vhone vha shuvhuru na vho ruba naa? Vhone vho rubiswa na nga Kristo Yesu. Kha vha rube muyani, kha vha rube nga Kristo Yesu. Vha ḓivhidze Mukriste vha tshi ḓivha na Kristo, vha sa ḓivhi nga ha Kristo fhedzi. Vha tea u ḓivha nga hae vha dovha vha mu ḓivha. Ngauri hoyu Kristo ane nda khou amba nga hae, e Yohane a mu ḓivha nge muya wa thoma wa tsa khae, u kha vhone. Vhone kha vha tende muya u thome u tse kha vhone. Muya u tshi tsa kha vhone u ḓo vha funza, u ḓo vha humbudza zwine Khotsi ashu wa ṱaḓulu a funa zwone. Ndaela dza hoyu muya ndi ndaela dzine dza bva ha Khotsi. Vhone kha vha tende u rubisiwa nga muya, kha vha tende u rubisiwa nga muya mukhethwa. Haleluya, haleluya. Ndi ri kha vha tende u rubisiwa. Hu na mulanga, mulanga hu pfi u ḓo vha wa lini na lini, mulanga wa Abrahamu na Mudzimu, mulanga wa uri munna wa ḽishuvhuru ni mu bvise kha vhoinwi. Ndi ri a zwi nga vhi na ndavha, ndi khou dovholola, a zwi nga vhi na ndavha uri vhone vha ṅwana wa muporofita, vhone vho ruba naa? Mbudziso ndi ya uri vhone hu na tshiga tsha malofha naa? Malofha a Kristo Yesu o vha khavara naa? Kana vhone vha ḓo tshila vha vha u ofha, vha ḓivhidza uri mutendi, mara vha sa tendi uri Yehova ndi mufhodzi wa malwadze. For his name is Jehovah Rapha, he is our healer. Vhone a vha tendi uri vha khou tshimbila na Kristo Yesu, a vha tendi uri Kristo u kha vhone naa? Ngauri ho Kristo ane nda khou mu amba ndi mu vhudza uri the balm of Gilead, mushonga wa Gilead, mushonga une wa kona u fhodza na tshivhi. Vhone kha vha rube, musi vhone vho ruba a vha nga ofhi. Musi vhone vho ruba vha dzhena Egipita, hanengei hune ha pfi muruṅwa wa bulayo u ḓo ḓa. Vhone vha dzhena Egipita, tenda vha vha na maka, muruṅwa a tshi ḓa u ḓo vhona maka kha muhanganngwa. Haleluya! Vhana vha Mudzimu, kha ri tende u ruba, kha ri tende u ruba dzinani ḽa Yesu Kristo. Khotsi anga wa ngei ṱaḓulu, Mudzimu wa lufuno, Mudzimu wa tshilidzi, thusa vhana vhau vha pfe luambo lwau, Murena. Vhana vhau vha pfe luambo lwau, vha pfesese luambo lwau, understanding the language. Kha ri tende u vha na vhuṱali vhu no nga ha Mushe. Mushe we a kona u pfesesa musi Yehova a tshi ṱoḓa u mu vhulaha, a zwi ḓivha ndi bulayo ḽi re phanḓa. Yehova o vha o no vhona zwa phanḓa. Yehova o vha o no mu vhonela zwa phanḓa. For his name is Jehovah Misgebe, the Lord my tower. Mudzimu ane a mmbonela zwa phanḓa, o vha o no vhona zwa phanḓa, o vha o no zwi vhona uri murwa wa Mushe o bvisiwa kha Vhahevheru ri tshi tevhela mulanga wawe na Abrahamu. Haleluya! Kha vha tende u rubisiwa, kha vha tende u vha vho rubaho, kha vha rube nga dzina ḽa Kristo Yesu, kha vha tende u vha Kriste one muṋe. Vha tende Kristo a tshi vha khavho, vhunga o bula Paulo a ri a u tsha tshila nṋe, kha vha tende u fa, hu tshile Kriste kha vhone. Vha ḓo vhona, vha ḓo tshila vha si na nyofho. Haleluya! Haleluya! Thanks you Father. Thanks you Jehovah. Kha vha ri fhe vhuṱali Murena. Ri humbela vhuṱali vhu no nga ha Abrahamu. Abrahamu we a tshenuwa vhanna vhararu vho swika khae. Abrahamu a vha na vhuṱali a zwi ḓivha uri nṋe a thi na khonani, ane a ḓa tsini na nṋe ndi ene Yehova khotsi anga wa ngei ṱaḓulu. For his name is Jehovah Rea, the Lord my friend. Khonani yanga ndi Yehova fhedzi. Vhone vha kona u ḓivha uri khonani yavho ndi Yehova fhedzi. Musi a tshi ḓa kha vhone a vha nga timatimi, vha ḓo zwi ḓivha uri a hu no no ḓa tsini na nṋe ndi Yehova fhedzi. Kha vha vhe tsini na Yehova. Haleluya! Haleluya! Musi Mushe o vhona tshiṱaka tshi tshi khou duga, Mushe o sendela tsini. Bivhili ya Mudzimu i ri Mushe o vhona muruṅwa. Fhedzi musi a tshi sendela tsini, kha ineḽa fomo ye Mushe a pfi o vhona muruṅwa, hu pfi Yehova a amba na Mushe. Haleluya. Kha ri sendele tsini na Mudzimu. Ri sendela tsini na Mudzimu hani? Kha ipfi ḽawe. Hu na bugu, bugu khethwa, heyi ine nga Tshivenḓa ra i vhidza uri Bivhili. Heinoni bugu ndi ene ine a ḓo ri takula, ndi ene ine a ḓo ita uri ri ḓivhe uri zwoṱhe zwithu zwoṱhe zwine zwa khou itea. Muṅwe muimbi o ḓi tou imba ri zwithu zwoṱhe zwavhuḓi zwi tshi itea vhutshiloni hanga ndi a zwi ḓivha, a huna na muṅwe, ndi Yesu muiti wazwo. Haleluya. Uri vha kone u ṱalukanya uri kana hu khou ḓa vhanna kana hu khou ḓa ṅwana, vha kone u ṱalukanya uri hoyunoni ndi Yehova, hoyu Yehova we a sika muthu a tshi ḓifanyisa. Haleluya. Vha pfesese luambo lwa Mudzimu. Abrahamu a pfesesa luambo lwa Mudzimu. Abrahamu a pfesesa uri hafha hu na Mudzimu. Bivhili ya Mudzimu ri vhanna vhararu, o tshenuwa vhanna vhararu vho swika. Fhedzi kha havhaḽa vhanna vhararu hu pfi vhavhili vho tsela muḓini wa Sodoma na Gomora, Abrahamu a sala o ima na Yehova. Zwino Yehova riṋe vhaṅwe u khou ri fhira. Haleluya. Ra dovha ra rabela ra ri, Murena, ri ṱoḓa u vhona tshifhaṱuwo tshau. O ḓa, ra mu litsha a fhira. Abrahamu o hana, a ṱhavha, a vha ṱhavhela na kholomo. Haleluya. Vhone Mudzimu a tshi ḓa kha vhone vha khou mu ṱhavhela kholomo na kana vha khou mu litsha a fhira. Kha ri pfesese luambo lwa Mudzimu. Mushe o pfa luambo lwa Mudzimu. Zwo tshidza ṅwana wawe, zwo ita uri ṅwana wawe a rube, uri a si ṱangane na bulayo. Abrahamu o pfesesa luambo lwa Mudzimu, o ṱalukanya Mudzimu a tshi ḓa khae, a ḓivha zwa tshiphiri, a ḓivha tshiphiri tsha uri nga ṅwaha u tevhelaho nga tshetsho tshifhinga Sara u ḓo vho tondiwa. Haleluya. Vhana vha Mudzimu, u pfesesa luambo lwa Mudzimu. Holunoni ndi luambo lwa Mudzimu, holunoni vhathu a ri khou lu pfa. Ndi luambo lwa Mudzimu, u khou ni humbudza uri hu na vhufhelo ha shango. Ndo rumela vhaḓinḓa vha amba nga vhufhelo ha shango. Zwino kholu luambo, Yehova a ṱoḓa u vhulaya Mushe. Mushe a zwi limuwa uri ndi lufu lune lwa khou ḓo itea phanḓa. Zwino vhone a vha zwi limuwi naa uri ndi vhufhelo vhu khou swika? Yehova u khou amba na vhone uri hovhu vhufhelo he nda rumela vhaḓinḓa vhanga uri vha ambe ngaho vhu tsini, ndi ngazwo ndi khou lingedza u ni vhulaha. Vhone a vha zwi vhoni uri Yehova u khou ṱoḓa u vha vhulaha vhunga o ṱoḓa u vhulaya Mushe naa? Haleluya! Yehova a ṱoḓa u vhulaya Mushe. Mushe onouḽa we a vha o mu ruma a ṱoḓa u mu vhulaha, zwi pfala zwi tshi nga zwi tou pfala zwavhuḓi. Fhedzi arali vha tshi pfesesa luambo lwa Mudzimu, a hu na tshiphiri. Vhone Mudzimu u ḓo vha dzumbululela. Arali vhone vho tenda u vha na maṱo, vho tenda u pfa na u pfesesa luambo lwa Mudzimu. Dzinani ḽa Yesu Kristo wa Nazaretha, hoyunoni Khotsi ashu wa ṱaḓulu, kha ri yo mu humbela, u ya pfa ende u ya fhindula. Kha ri yo humbela vhuṱali, ri humbele vhuṱali hawe. Ri humbele u ḓadziwa nga muya, Ruach Hakma, the spirit of wisdom, Ruach Yahweh, the spirit of Jehovah, muya wa vhuṱali. Kha ri humbele u tou funziwa nga ene, ri tou dededziwa, ri tende u vha matshudeni. Kha ri tende u tshimbila na Kristo Yesu. Kha ri tende u rubisiwa nga Kristo. For his name is Ribaya Kato, the real intelligent, the real all-knowing. His name is Manderebosa. He is the son, but not just a son, the son who can chew all the problems. Hallelujah. Malaifa a ḽiṱaḓulu. Kha ri tende u pfa luambo lwa Mudzimu. Ndi luambo lwa Mudzimu. Mudzimu u khou amba na riṋe. Mudzimu u amba na Mushe nga luambo lu sa pfesesei. Mushe a lu pfa. Yehova a ṱangana na Mushe a ṱoḓa u mu vhulaha. Understanding the language of God. Kha vha pfesese luambo lwa Mudzimu. Dzinani ḽa Yesu Kristo wa Nazareta, Khotsi anga wa ngei ṱaḓulu, kha vha yo thusa vhana vhavho khevha. Vha vha thuse vha kone u pfa musi vhone vha tshi amba navho. Dzinani ḽa Yesu Kristo wa Nazareta, ndi ri we Mudzimu wa ḽiṱaḓulu, thusa vhana vhau vha pfe luambo, vha kone u ḓivha uri hu na lufhelo ha shango, vha tende u tshimbila na Kristo, vha tende u rubisiwa nga Kristo Yesu. Vhana vhau vha fhe vhuṱali vha kone u tenda, vha zwi vhone uri iwe u khou amba navho, vha zwi ḓivhe uri hu na luambo. Hu tshi khou kona u lovha vhathu vha 400 nga ḓuvha ḽithihi. Hu na luambo hafho fhethu. Holo luambo ita uri vhana vhau vha lu pfesese, Murena. Dzinani ḽa Yesu Kristo wa Nazaretha. Ndi ri hu na luambo lwo no khou ambiwa hafha fhethu. In the mighty name of Jesus. Thanks to Father, thanks to Jehovah. Apostle Tshanduko. Shalom.